игілік үшін жаңа стадион ашылды. Целиноград ауданының әкімі су жаңа стадионның шымылдығын түріп, бұл орталық жастарды салауатты өмір салтына жетелейтінін жеткізді. Бұрын соңды бұл ауылдарда мұндай спорт кешені болған емес, жергілікті кәсіпкерлердің көмегімен бой көтерді. Ашылу салтанатына ауыл халқы тайлы тұяғымен тегіс жиналды. Концерттік бағдарламамен басталған думанды шара сарқырама спорттық турниріне ұласты. Ауыл жастары футбол, волейбол, баскетбол және қол күрестен күш сынасып мықтыларды анықтады. Өте қуаныштымыз, ауылымызда стадион ашылып жатыр. Бұрын болмай еді. Енді бұл Қосшы ауылының спортының дамуына бұл алғашқы бастама деп ойлаймыз. Бұл осы стадионнан атақты футболшылар, спортшылар шығуына тілектесіз. Әзірге ақпараттарымыздың реті осындай. Жолыққанша сау болыңыздар.